Vangkhua nuam a. Sihna lui mial ka kan khit chiang, ka na gam ngai kei ning. Leilung kha luan khi a hul dia. Dak chiam ching ta, ahi toh kiton in a, a pan i hita mai a. Tulai khovel buai theihna tuamtuam, buaina tuamtuam te lak ah hi program i bawl kipan thei di om manin ahi. Biak Pa Pathian toh kipahthu i gen masa ahi. I hunte latna hi program bawl Ministry Committee te'n hon bawl bangbang uh i kizui ding ahi a. Khen danglam a om kei ding a, a lep dandan kirem suk ding ahi a, huai kha hichi dan ahi ding a. Hun patna Upa Tawlzapau, a zoh chiah hun zatna inntekte apan, huai chiah saptuam sik a thugen local chairman, hiai mun ah saptuam toh kisai himhim dorkai department dangte leh a neih uleh chairman ban a kizom tou ding ua. Huai zoh chiangin a khamuan thugenna te thumsakna Reverend Kamzimang ahi ding a, te hun khakna thumna Upa T. Khamkhansuan. Hiai dan a pai ding ahi a. Hun zang nuam bang i om leh chu kitheisak mai di. Huchilou leh hun hong lem tan leh a hon len hong mai di ka hi. Khat, nihna, hun hoihtak i muh hangin hi, a luang hiai a hi, lemtang lou, koih hi lemtang lou ahih ziakin hi, bang hiam puan kipiak ut program hun bai leh hiai den chia hun a kihong di hi. Puan pe ut bang i om leh leh, nu leh biakin kha, hiai a ding ding a hong sang zel mai di na. Khat khat a bang kima lai lak a lut sa in khat in chia mun hun khat kihong tuam leh, chih hi ngaihdan ka nei a om zenzen leh chih na. Huai ti dan khat na kiging leu chin chih bang i om khak leh. Tuna hun patna dingin a Upa Tawlzapau in a hun zang ngal di chi. Tuni'n a bangin hon na om nawnlouh san zel a, khat khat a i paikhiak chiangin chih la bang lungsim a om zen a. A ban a ban a hiai chi maw chih kha i tou zel. Line lah den chiangin thei ni, a vekin thei ni chih hong hi nawn. Huchiin a theihsiam huai lou pipi in a khovel i zang tou a. I Laisiangthou i en a, Hebrute bung 9 chang 27 khawng i en a, Genesis Adam kiang Pathian a gen khawng i en a. Huchiin a huaite kha taisan theih hi lai hi zang lou khat in kha a om tou, a om tou a. Pangteng hileh a masapen tuni a, Pa Gin a hon na om nawnlouh san a, hong paikhawmte tengteng, i Toupa Jesu Khrist min in chibai kon buk ahi. I Laisiangthou in a theisiam lou taka i om lai in bang ana gen hiam chih mun khat i sim ding a, huai i sim zoh chiangin a, Toupa kiang kikepsakna i nei di. Pathian in Johan kianga ana gen, a theihsak, Johan in ana gelhkhiak, hiai ana kigelh a. Huan van akipanin aw in hichibangin gelh in, tua kipanin misite, Toupa site hampha uhi. Kha in ahi, a sepgimna uh a khawlsan ta ding ua, a thilhihte un hon zui ding a, hihziakin a chih ka za ta hi. Tuni'n a hiai taka sihna a kuakua in a, Laisiangthou in a gen chiangin a, hamphatna, hoihna hi'n a gen a, maban sawnna ahi a. I Toupa Jesu Khrist in Lazar tungah ihmu ahi a chi a. Hilele, kuamah huai lam ngaihtuah a ut a nei leh i om kei a hilele, i Laisiangthou in hilh dan manpha pi ahih ziakin, tuni'n Laisiangthou in a hon hilh dan i et leh, a tawldam ahi a, pagin bang leh tawldam taka om hi mai, natna him nei nawnlou, huchia kha maban hoihtak, Paradis ah eite adia dawn bang tuak dia na om ahi chih hi lungmuanhuai takin ana om a. Hilele changin, amah bang leng ithuai mahmah hi di, a thei kha diakte adia ithuai diak di, a thei kha semte adia ithuai diak di, a sungkuante adia a thei sem ahih ziak a ithuai diak lai di. Saptuam a lunglutna hiam, khotang a lunglutna hiam, a chi, namte a itnate khong, huaite khong hi thupi mahmah, amah leh mi ithuai, mi ngaihhuai mahmah hi di. Hilele, hiaite kha tuni'n it mahmah leng leh aman Toupa lemsak mah banga a hunte na zang khin ta ziakin, tuni'n thil bangkim ah sunna i sunpih a, a kuakua in leng, hilele, tuni'n thil bangkim ei control theilou Toupa khut a om ahi chih kha thei kawmin a kuakua in a leh i maban di Toupa khut a omin, Khristiante hampha a, tuni'n a pai masate hampha uh hi chih hi a thakin i gen zual ahi. Kipahthu genna thumna i nei di. I tawp lou in hon it ka biak Pa Pathian, bangkim ah na ompihnate hon musak a, tuni'n hiai takah pagin hon om nawnlouh sanna nungah, amah ka itna ka sunnate uh Toupa, genkhawm sakhawm in a kimukhawm in, hiai ah Pa Mungte in a Toupa ka om ua, tuni'n ka hih theih uh a om tuan kei a, ka it ka ngaihnate uh Toupa, hichi ahi a, thil bangkim Toupa nangmah khut a om ahih ziakin, program hiai ah ka hih theih bangbang un Toupa ka bawl ua, hiaite nang hon zatpih a, manpha kou adia, salam khalam a, hatna thakte, hoihna thakte, bang hiam phattuamna nei koi lam hiam ah Toupa, na geldan om din ka ngaihtuah ua, huai dingin na ompihna kon ngen uh ahi. Tuni'n hiai a hong paikhawmte, kou adia Toupa thasenna hiam, gim taktak, tawl taktak leh om kha inteh, hilele huaite a thawn mai hilou a Toupa na vualzawlna tam sem muhna uh hileh ka chi ua, huan a, a kuakua in a leng Toupa, hiai tungtawn a kipan a, nang a lem na gel bang a Toupa na vualzawlna tam sem muhna uh hileh, ban a ka programte uh bul apan tawp tanpha na ompih a, nang a Toupa hon zohpih a, hiai mun a hi in a Toupa inn lam a koi peuh ah hileh, i tute lak ah Toupa nangman theihsiamna, na khamuanna tungsak leh chinchin kon ngen uh ahi. Bangkim na khut ah kemsak in, na ompihna, na kepna deih in Toupa Jesu min kon ngen uhi. Amen. Hun kha i chiang pai zungzung mai dan ahih ziakin a, a ban i kalsuan tou mai in a, a ban i suan tou mai in a, la khat i sa ding a, lapu te'n a dingsa in a chi diam a, tutsa in a chi diam lem dandan khat hon gen uh henla, la khat i sa ding a, huai zoh chiangin a sam nawn ngai nawnlou ding in tekte. Program kha kon behlap sakte, a kigelh dandan hon zui di ka chihna hi, tu chiangin inn lam bang a leh, inn lam bang a zuih dan tuamtuam ana om ta. A khente'n inntek thugenna nunung pen a bang a koih ta ua. A khente'n hihnop nei tengteng program kipat ma a hih masa saptuam program chauh zang vilvel chih khong ahi ta ua. Hiai lam a te'n kha huai nidang a i zuihte zui lailai i sim a. Khatna, nihna, program kigelh dandan zui di, kheng theih di chih program kigelh kha leh kheng ngamlou di ka hi a. Huai dan chiah dang pai di ka hi a, tun a ding di a, tutsa di a. Tutsa sak ding lapu te'n la deih khat a nei di huan zong huan lan huan muh chiang khai pan de lai sa ding a, sak khitkit chiangin inntekte, inntek lam a kipan in kha, hun a deih dan bang tak huan zang dingin a hong ding zom ngal leu chih i theisak ahi. Zing khovak eng singseng ka mu ding ahi. Hon tanpa mel in thei ning, a kiang ka tut khol chiangin. A hehpihna ken leng zou in om sam ning. Mel in thei ning, mel in thei ning. Tungthang van mun ka tun chiang ka kha in nunnuam ding hi. A tuang kilawmnou lungdamhuai ka muh chiang, hon itna leh hon khasiatna phatin zaila sa ning. Thangvahna in hon bawlsak pa ahi ziak, mel in thei ning. Hon tanpa mah in chiangin, mel in thei ning. A khut a sik mel mu ning. Aw lungtuak a tualam a paite'n hon sam tung chiang a, sihna lui a gibang kikhen lai un, Eden thak in nunnuam hon na dawn mahleh uleng, hon gum tou tua masak penpen ka uh. Mel in thei ning, mel in thei ning. Puan thupi pen silh a van khopi nuam ka tun chiangin, khitui nul nawnlouhna mun ah hon pi dia. Kum sawt nunnop zaila sa in om ding himahlehang, hon gum Toupa tua masak penpen ka ut. Mel in thei ning, mel in thei ning. Hon tanpa mah ka din chiangin, mel in thei ning, mel in thei ning. Gel khol leh khol lou in a, Pathian nem gel, hon gel, hon seh, i tung a hong tung mawk a, kigin khol di dan leh theihhuai khol lou in a, ama, himahleh, Pathian leh a mite deihsakna tang in a, tuni'n a hiai kou inn compound ah, bang lusunna program i nei kha mawk a. Ka lamen pha het kei a, ahihziakin lah, kiginna khat chu leh om tel sam. Ahi ngeingei di leh chi khol lou in a om a. Ka lung a buai mahmah a, haksa ka sa a. Hilele Pathian in a i tung a hong tung bangbangte a hun bang a posiam thei dingin a, hon panpih a, tuni'n a noute hoihna ziakin a hiai mun tak ah hun i zang thei a, ka kipak a. A masa in a, ken tamlou kon gen dia, huaichiang a, ka ute, aman hon gen dia, huaichiang a tapa hon gen dia. Huchi dan in a hong kihang khak leh hong chim chi kha. Kon gen masak hi hen la, kou gin Hangzagin zi kha, Rebecca hi amah hong ding dan ve maw, ken chiang ding thou di lele, mel la na kon nei di. A tapa pa, Vumzolian, a enkol dia hong pai hi a, amah kha, a tapa nihna hi, tapa li a nei a, a tapa thumte kha inn lam ah mah. Hiai kha, Vang ding a le ba. Chingvang hoih ahi a, Vumzolian ta hi. Tapa li a neihte laka khat hong pai a, a masa a lian pen kha Mangsual a leh a, Lamka lam a om a. Zi leh ta a nei vek ta ua, a nihna pen kha Vumzolian ahi a, thumna pen kha Kambiaksang ahi a, Dorcas Veng ah a inn ua om ua. A lina pen kha Guwahati ah chiamin lun a om lel ahi. Hiai mun taka bangchidan a program kizang kha zenzen a hiam chih kha neng kha kon gen masa phot lai di. Beh leh phung dan a gen leng, kou in Hangzagin kha Guite te hi a. Kei kha innkuan dan a gen in chu Valte ka hi a, bangchidan a Valte innsung a Guite te ki om zenzen hiam chih kha dot tuak nih leh khat leh thou dia, bang khat. Himahleh ka u ka pianna ka sanggamnu pasal ahi kia hilou in a, Hangzagin kou gin kha suangtu kibang ka hi ua, ka nu, kei nu toh ama nu kha suangtu kibang ahi uh, huaiziak a kou leh unau mahmah hi thei ka hi uh chih kha chiang masa leh huaiziak a leh thil hi thei veve thou hi. Bang hiam chih in a, a nai zaw di, a bul zaw di om hileh chu leh, a thu khat ahi a. Huchi om tuan khollou hileh leh, ken kei tung a hong tung a, ken leh kipak takin a ka lam, ka la zan lam in a, a innpi pau chih ni, Pau Khan Mung kha hiai mun taka leng hoh kha chia. U Thangzamang IPS nau, ka tapa hi a, amau kha innpi te hi ua, huai kiang a leh ka dong a, bang hiam chih in a, sih leh man hiam, chih mawh mi chin kha tuak leh bang suak, bang loh di hiam, ka chih leh aman leh, a gen a, nou kiang a hileh leh, poina bangmah omlou, kei om hileng chu kei kiang di ahi a, kei omlou ka hih ziakin a, nou kiang hileh leh poilou ahi a chi a, huaiziakin a, ken leh hangsan takin a, kou in a program nei ni chih in a, ka na gen masa hi. Huai kha kon gen masak zual hileh maw, den chiang a, a hun tawpna lam ken kon thual tou dia, ka u in a, a hun amau a nu ta in a, masa zawzaw ding a kigen leu. Tuni taklam in a, ka chi ding a, hiai Delhi khua ah hichibang tuak ding hi ka kingaihtuah kei ua. A taktak a chu Delhi a va hoh in va ki-ensak leh damna kimu di chih ngaihtuahna ziakin, damlouhna ziak, dam utna ziak, taksa dam utna ziak a hong pai ka hi ua. Hileleng ginlouh leh deih tup bang hetlou in a, hichibangin ka hong om phut ua. Ka ngaihtuah chiangin langkhat ah tu zingkal a hon beisan in a, aw, thupi hi na nge, Delhi mun khong a hichibang a sihna manna va tuak thei, a kipahhuai lam a lak ding ahi ka chi a. Huai in ka mittui a pawt dite tam khop bang chu a hon dal mahmah a. Huan tuni taklam a hiai zon tak a nou hi a hong pai khawmte'n hi, kou hi mi lar vaklou chi maimah leh om nimnemte khat ka hi ua. Sepna lam chi leh na lian lua sem leng om tuan khollou in, hichia mahni kivak theihna ding Toupa'n hon na piakte sem in ka om ua. Ka inntekpa uh tuni a hon beisan Hangzagin kha, amah Secretariat Planning ah Senior Research Officer in a pension a. Huan a kei leng AG Office ah Supervisor in ka pension a. Ka nih ua pension gelgel ka hita ua. Huchibang a pension a ka om nung un, ka pension tuk un ka ngaihtuah ua. Ka gelkhawm uh tuh bang e, tua chu i pension tuak ta hi'n. Ut ut hih thei, utna na mun a leng, a lem leh i vak kual thei, i pha kual thei ta maw ka kichih lai un kha. Phak kual ding ei sawm hi hetlou in phai ah kha buaina thupi tak i nam pumpi'n i tuak ua. Huai a kipan in ka taikhia ua. Huai taikhia kha tai tou ta zel in Guwahati ah ka tai ua, huai khit in a Shillong ah naute'n a hong pi ua, huai khit in Aizawl bang ah ka va om kha sek ua. Huchiin a, a tawp in a Lamka kou leng ka tung tou ua. Lamka ah kha kha nih leh om man lou in kha, aman kha hiai khosik hitang i chih dan hon nei in chin. Ahihleh khosik hitang chu antibiotic khong nek a dam mai di hilou di de aw chih dan deuh in, mawl chik a kingaihtuah in chin. Huchiin ka ki enkol tou nimnem ua. Ahihleh huchi mai hong hi theilou in chin. X-ray khong ka hon lak chiang un kha, hiai a tuap lak khawng a tui om chih khawng, bangbang hiam khawng a hon nei a. Huai a tui lak khiak ding chih khawng ahi a. Test neuhneuh hih ding chih a hong hi a. Bangzah hiam Lamka khosung ah ka hih ngei ua. X-ray bang leng khat vei la ka chiang lou, nih vei la, thum vei la, li vei zen ka la ua. Huchiin kha chiang zou a sa kei ua doctor ten kha. Hiai kha tui om ahi, a tui i la khe ding hi'n. Huai kha Imphal a thot ding a chi ua. Ahihleh huchibang a Imphal a thot ding ahihleh chi in kou leh ngaihdan ka kikum ua. Ahi Imphal a va thot mawk a leh kua bang chih dia chi ua. A huchih lai in kha i min bang khek ngai di. Maw, pangalte min khawng thuah di. Huchia thot di chih a hong hih chiangin ka inntek pa un kha a ut louh lam tak ana hi kha a. Zuau gen in ki enkol mai zen lou ve, thutak i Pathian i nei ve leh mai zen hiaite hi het louh di, hon chi bilbel a. Huai hon chih chiangin a, ahi lou tel ka chi ua. Ka hong kikum ua, hi kei Delhi lam mah ah pai suk mai ni ka chi ua, naute toh leng kithuzak kawm in a. Ahihleh Delhi ka hong tung suk ua, hiai zon tak a kha a masa in a sawt sim ka hong om khak ziak un, hiai ka vahnu Ruth te kiang ah ka va hoh ua, huai tak a ka va om ua. Kha guk zen huai tak a ka om ua, huai khit in kha damsiang thei nai tuan lou in a, hiai ah ka nau Mungte inn ah ka kisuan tou nawn zel ua. Huai ah leng kha guk phial huchiin ka om ua. Tawp in chu kha nih hal a hih theih ding chih thu a hong om tak in kha, PET scan khawng ka lak ua leh hong hoih deuh chih ziakin kha. Huai ah inn lam pai ding ka chi ua, inn lam tomchik ka va pai ua. Ahihleh Christmas khawng innkuan kim in i zang dia, buai nung leh innkuan kim a i om patna ding ahi toh. Tutung chu kipak takin Pathian kiang a thumkhawmnate, ahihkeileh i hih theih bangbang Toupa lam a kikna hun leh Toupa lam a kikhopkhawmna hun in i zang di ka kichi ua. Huai ah kha ka inntek pa un, kei zaw ka taksa chau a, tutung chu nang chih dandan in nang hon sai in aw a chi a. Tham e, kon sai lou di, i innsung hi ven, hiai chu ken kon sai di. Tutung a innkuan a i hih ding tengteng ken kon sai di chih bang ka kichi zezen ua. Hileleng huchia duhthusam tak a leh kikhawm hoih man lou khop hial in ka om lai un a, amah a hong buai se nawn a. Huai kawmkawm in kha ka tapa a neu pen bang zi neihsak bang ka ut ua. Dan lou a va neih ding lah ka chi phal kei ua. Dan a neih ding lah i phutsa hi mah hi ziakin a, huai ziakin a, huai sukpi chin teitei lah ka ut ua. Amah ngap lou sim pipi in ka hon hih lomlom ua. Huai khit in a, Christmas khawng zang a, huai khit a hong pai ding ka sawm uh kha, cut short in a, 23 December 23 in ka hong pai suk nawn ua. Huchiin a huai akipan a ki en tou ka hi ua, ka damlouh dan uh kha ana huchi a. Huai kong pai masak uh kha, 2023, 17 November in Delhi ka hong tung ua. Tukum toh kum nih val zen hong om ka hita ua. Hileleng kum nih val zen ka om hang un kha, a koimah leh pha theilou hichiin kha, a lang, a kuamahmah hong veh lou leh na om kei uh ka chi a. Saptuamte bangin leng hi, dorkate bangin leng thumna bang hong nei, thilpiak bang hong pia uh. Mi theih phak hetlou ka kisak lai un, huchibang vualzawlnate bang Delhi khua a omte, kou ngai a hon ngaisang ka hi ua. Huchi lak a theih phak a hon na bawltute, gingtu hoihtakte na na om ziak un a, tuni'n koute vualzawlna vehtute bang ka tang ua. Huchiin a vehna thupitak nong piakte uh bang, sum leh pai tampi nong piakte uh bang, huaiziakin na hun tampite uh na hong seng ua. Huchi lailai in a kha, tun hiai ah sih leh mannate ka hon tuak nawn ua. Hiai zahte kuamah hong pai din leng kon lamen kim kei a. A ziak chu Den a ka gen tak bangin, kou kha mi theihphak luat leh bang hiam a leh khosa zou mahmahte ka hi kei ua. Himahleh Toupa na itna ziak un koute hon it na hi uh chih hi tuni a na melte ua muh theih a om ziakin ka kipak lua mahmah a, na tung a kipak lua tel ka hi chih hi kei lampang a ka hon gen ding a. Huan ka inntekpa uh, mi hindan chi mai mahleh a ginna lam ah hi, hotdamna lam ah zaw ka ging lel kei a, ka muang lah kei a. Aman tu, hiai Delhi a ka hong ki-etsak sung un kha, a it taktakte, a tute bang a hon sun a. A hon sun lai in a bang a chi a chih leh, hiai ka tupa pau Aizawl a khat a hong si in a, Mang a hong si in a, ban Mang si kei hen la, kei hi zaw leng a chi a. Huai khit in kha ka tunu khat Muang a hong si nawn a. Amah hi kei hen la, kei hi zaw leng a chi a. Aman kha sih ana tel ei voi. Sihna hi nang sihna tel gige a, bangchidan a ka chih leh, sihna kha gingtu i hihna kilatna ei voi, i ut luat di ei voi, mi tengteng in kipak tak a i pai ding ahi chih kha a gen pi pen ahi a. Huaiziakin a sihna huchibang a i tuah leh gingtu i hihman om ei voi. Vangam i lut theihna di si phot lou a kha, vangam lut theilou ding hi ziak. Jesu Khrist i gin man, i pianthak man omlou ahi chih hi a chi bilbel a. Huaiziakin sih hi aman a kipahpih mawk hi ve aw. Huaiziakin tu zingkal in leng ka thum chiang un bang ka gen sek ua ka chih leh, kei zaw buaipih luat hetlou in si leng ka ut lua a chi a. Eimah ve ka kichi tuah ua. Buaipih hetlou in tu zingkal in leh a hong bei liuleu petmah a. Bang ziakin ka routine, normal routine te huchia ka hon hih ua leh, zan in kha, zan in a, an a nek ginatlouh ziakin hiai, ka vahnu Ruthi in kha a nak a an piak didan ngaihtuah mai ni a chi a, an piakna ding khong ka bawl ua, hih leh hih ta. Nih vei pe man ung a, ahihleh nitak in kha, zinglam dak 3 in kha, a phia phia a, ahihleh ken leng a zun bang kikhai ahih chiangin huai khong ana lai se kha di chi in a khut ka let sak a. A khut ka let leh aman a kei khut pen hichi'n a phil khia a, huai khit in aman a hon sim a. Kipak kipak hon sim hi ve aw. Ahihleh a tawp in kha awl in hon khah nawn in chin. Huai a ken leh, aw, ihmu tai ve ka chi a. Hoihtakin ka bawl lem a, ka lum ua. Kei leh tawlsim ka hi ding a, ka ihmu suk a. A huchi leh ka theihlouh kikal in kha, a nak a ka thuah uh bang ana lai khe kha maw. Ka tapa pan a hong et a leh, ana lai khia hi a chi a. Hilele a lai khiak hangin kha, chop nel nul leh bang hiam a leh om hetlou maw. Siang hiauhiau a ana om in chin ka phawk a leh. Ahihleh bangchidan ahi di aw, a nak a la kithuah ana la khia a ka chi ua. Hileleng bangmah a nin leh a bang leng om hetlou in fel a fel in ana la khia a. Ken leh mak ka sa zen a. Huchiin a khua hong vak sim ta, chi chiang ka tunu hiai kha school kai ahi a. Dak 5 khong a hong gin chia bel i kisak hun hi ven Delhi lam te a maw, morning shift te. Huai kisa di chi in, ahihleh kon thohsan dia, i nau school kai di ka va hih fel dia, huai khit chiang a nang hon hih siang nawn ta di ka hi aw ka chi a. Dawn chu hon dawng kei a, hilele a mit hichi'n a khup a. Ken leh hon dawng dan a ngaihtuah mai maw, accept in huchia, ka nau kha school kai ding khong ka kisa sak a. Huai khit in a pan kha a ven hong paina ding tan a a va kha a, a hong kik a. A hong kik ma deuh un kha, puan khong ka va silh beh thak mai di, a biang hi ka khoih leh vot lua a chi nga huai. A biang toh a khe dawn kha vot a vot hi ve aw. Huai tak a muza khong leh a lum deuh kon hih thak di chi nga, lum deuh khong va hih thak in huai chiang a, hot water bag chih khong bawl thak in huai khong a khe khong koih sak. Hilele, huchia lum hoih thei tuan lou. Ahihleh, a bang a bang hileh, ana dai leng a chi mai ni maw. A kihhuai simna. Huai kha, ka hah ngeina dan a hah nawn ta. In ka tapa pa hong tung in kha, ka tapa pa na, nang hon dom in la bawi, na pa i hah siang di ka chi a. Hoih a, hoih a hah. Ka hah uh kha, i bangmah a bei chih lam leh kitheilou hi ve aw. Amah leh ihmu a pata bang mai maw. Huchia om in chin, huai ana, ka hah siang ua, ka hah siang ua leh, a bangbang hiam a hon check a leh, ka tapa pan, nu hiai lah bangmah a hong kilang kei a. A number lah bangmah hong dawk kei a chi a. Theilou bang a chia de om maw ka chi a. Huchi kawmkawm in hiai a pu Mung kha hong giahpih in chin. Ahihleh Mung nang va en de bang ahi. Chi a pum lam khong lum lai ahi chi ei chu a medical lam a theihna neilou ka hih chiangin kha. Bei di himhim a gingta theilou maw. A bei ahih lam leh theilou kei ve ve. Huchi leh ka tapa pan hilou hi ve aw, damdawi na paipih hoih di hi ve aw, a chi a. Huchi na, ka hon hih fel, ka hah siang vek khin kha huchiin damdawi na, hiai a pu toh a va paipih ua. A ziak chu ka nau uh kha, a hong tawp phut di khat in nga ka ngaih ziak in a. Kei hon nusia ua, a va hoh ua. Ua ka tupa pa uh la lal leh fel deuh in a hong kuan a, baih mahmah himahleh gari hon tawi a. Huchiin kha, amau leh damdawi inn lam a va hoh ua, huai ah kha tua Lal Bahadur, ama ka ketsakna chu Dharamshala hi a, hileh Lal Bahadur a kha tua Chinggo Mante Ruth ten kha ana buaipih nawn charchar ua, huchiin kha thil teng huai a hon hih fel thei di dinmun in ana om ua. Fel takin hon na hihsak ua, kipahhuai bang leng ka sa mahmah a. Huchiin a, huai lam ah huchi hi a kikhin mah i hi chih khong a hon gen ua. Huchi dan in kha ki enkol ka hi ua, huai kha ka thu tawpna uh, ka tangthu uh khat maw. Huai kha a vek a va gen thei vet leng ahi khol kei na a. Huchi ahi a, den a ka genna lam ah kong nung kik zek ding a. Sihna hi aman i gingtute a dia kipahhuai lou tel ahi, vangam i lutna hun ahi a chia. Phur a phur ei voi sih kha, amah kha phur a phur in chin. Huaiziakin huaite a leng tua a hong sih a leh, amah lungtup dan tak a, kei zaw ka sih chiangin, si i hih lam leh kitheilou in, Jesu'n a Lazar a kaihthoh dek a leh, Lazar leh a si chilou in chin, ihmu ahi chi, ihmu bang mel pu ut ka hi a chi a. Tunung a, tu zingkal a ka khonung ngaihtuah leh, a chih Pathian kiang a a thum bangbang ahi, ihmu mel pu a si hita e. A ziak chu ken leh ethak guigui a om di lau lou tel ka hih chiangin kha, Toupa, ka hinna uh zaw na khut ah a om hi'n, hiai ka hinna uh bei hun a, a khel a ka chi mai di maw, leitung a kipet goigoi a hin zaw, hin mu dingin zaw hon phal mahmah ken chih hi Pathian kiang a leh ka na thumna hi ziakin. Huaiziakin kha Pathian in ka thumna uh hon dawng a, hiai tan hichi ka hi deuh e aw ka chi a, kipahhuai ka sa a. Huai chiang a natna hichi bang tuak a, hiai natna tuah hi thil baihlam ahi kei a, thil nuam leng ahi kei a. Hileleng, Pathian kiang a ka thumna tuh, hiai natna haksatna tungtawn ahi, Toupa nang lam a kalbi ka muhna ding ahi phot a leh, ka pasal damlou hilele Toupa, nang lam a kalbi ka muhna ding ahi phot leh Toupa, kem thei dingin hatna damna leh hon pia inla. Huchia nang hiai tungtawn a na houpihna kei leng hon tangsak in ka chi a. Huai a kha tutung a ka pa uh damlouhna ziakin kha, ken leng ka na muh chih leh i zat chiat uh chu hi ding a. Hiai kha gah kuate bang kha, a application di kha, koi a va apply di a di aw chih khong. I haksat mahmah hun lou a chu apply na di om khol lou ve. Thuak theihna khong maw, bangteng khong, huaite khong. A tam a na tam in chin. Huaite tengteng ka apply theihna ding a, Toupan ka pasal tung a hiai natna haksa tak hon guan hi di ei ve ka chi a. Kei lam a leng kha gah ka chi di maw, huaite hi muan semsem na hong om mawk tai ve. Ka kipak mahmah a huaiziakin a. Aman a a gen chu, hiai a, huai teng a kha kei lam a kha, a thak a ka pa, ka inntek pau damlouhna tung a ka na muh thak ahi a. Den a i la sak uh, hon gum Toupa tuah masak penpen ka ut chih bang. Sa, sa kei ve ua, zingkal khua hong vak chiangin kha, ken la ka sa a, a chang chiangin Bible a sim peih la chu aman chu sim, sim mai. Huai chia zan, dak 1 leh dak 2 kikal chih khong, ana ran a, amah thum hun hi se kei chu. A hun zatpi tan maw. Huai ahi a, huai tu hun tawp lam a kha, neuchik a hong buai nung kha a zang kei chih thu ahi a. Huchilou a chu dak 1 leh dak 2 kikal a chu thumna hun a, a zat gige, Bible zingkal chia sim zel. Amah kha dak 4 a thou gige te ve. Huchi leh, tua a hong sih khiak a leh, amah tup bangbang, Toupa kiang a nget bangbang hi, mu hita ung e ka chi ua, ka kipak mah, ka leh kipah mahmah a maw, sihna tung a va kipah chih heuhuau chu leh om kei lele, kap lou zaw ka hi kei hi lele, khamuanhuai ka sa a. Huai chiang, a hon gen tu, ka kihou ua, a himhim in a nang mihing i sih hun ding leng i thei kei a. Nang leh si masa zaw maithei, kei leh si masa zaw maithei. Kuamah mah a damlou tatate bang leh dam sawt khol leh pan thei. Huchi hitaleh nang a himhim in bang khong na ngaihtuahna om ka chih leh kha. Ken tu maw i tate lak a leh ka gen tu maw a dang bangmah kei a ei nupa kal a leng hi. Ki-it tuahna lou ngal kuamah bangmah bang kei un chih hi. Bible in bat dia hon phal kha ki-it tuahna ahi hin. I ki-it tuah ding ahi. Christian te, innkuan te, u leh nau te i ki-it tuah ding ahi. Chih hi a hon thukhahpih pen ahi a. Huai chia unaute kituak diamdiam a omkhawm a nak hoih in a manpha mahmah chih Sam 133na chih bang maw. Huai bang hoih a sa a. Huaiziakin kituahna chihte khong, huaite khong zang lehang, leitung a leh vangam i chep lawkna leng a hong hi ding a. Leitung a i hin sung a huchibangte leng, practical a leng i hih sawm teitei ding. Practical a va hih ding chi lehang kol leh vaite lak a huai va apply theih mawk lou ahi a. I apply na ding san koi zawn tak a, i innsung mah a bang a i apply pah ana ngai ding hita. Chih khong huai chia, ei leh ei kikal a i apply ding ei voi a chi a. Huai bang leng a hon thunusiatte lak a khat ahi a. Huai chiang a ka gen nawn a, sau sim kon gen lai mai aw, kou hun ahi ziakin huai. Hiai camp chih bang i pawlpi himhim in leh i sai a, hoih lua. Ken ka gen a, tutung a chu na damlouh ziak a, nupa camp nei voi ka chi a. Nupa camp i chi a, i damdawi in a ka va om chiang ua chu nupa camp hi mai. Kou kia giak sek ka hi chiang un a. Huai a kha, ken kha hun zang zel. Amah hong pau peih chiang a, nang nong thum diam ka kichi tuah zel ua. Huchiin aman leh a ngap dandan in a hong thum zel a. Hiai kan na nupa camp hoih a om di hia. En di office dam a i kai tuak lai a kha. Nang leh kai, kei leh kai. I kimuh hun sung kha tom a tom. Inn lam i pai chiang a lah a chang a, i saptuam vai bang ahihkeileh, thil tuamtuamte a kibuai chian maw. Lumhang a, a nawn chiang a kithou a, office kikai nawn zel, a semte, nou leh na theih vek sa bang un. Huchi i hi hin, tu kan a Toupan chance hon piak omlou ahi, hampha lua i hi chih ngen hi, ka kikupna uh ahi a, ka nupa uh ahi a, tuni a sihna hin a hon khenna hi, i thuchiam mah a ginom tak a i let ding ahi, a chi a aman. Huaiziakin, sihna lou ngal in hon khen kei hi chih hi pastor ten hon kichiamsak ngekngek nate uh kha. Diktak leh hoihtak a i zat piching huai kha i gah suahsak kha a poimoh pen ahi chih bang kha ka kikupna uh ahi a. Tuni'n hiai a omte tengteng bangin leng hi thou, na na hihsate uh leng himahleh ki-it tuahnate bang leng, bat di hon phal mawk Bible in. Bat nei i chih chiang chu thil nuam khol lou ve ve maw, hi lele. Bat di chih chiang a, bat neihna laklak a thil haksa lou pen khat leh thil hoih pen khat tuh ki-it tuahna ana hi a. Hiai hi nouten leng hiai a na na zang ua. Tuni'n kou it tak hi het kei leh, huai chiang a mi bang a veh tak din leh mihing gam lam a zaw ka chin het kei uh chih leng ka kithei a. Himahleh na hehpihna uh Jesu Khrist na na itna uh leh Pathian na na belhna ziak un koute tengteng bang leng hichi bang in a, tuni'n kikhoppihna saptuamte bang, upate hitaleh, pastor hitaleh, hichi bang hon na neihpihna hi uh ka chi a, na tung uah kinak pah lou mahmah ka hi. Huai chiang a den a kon gen tak bangin Dorkate bangin leng hong nei ua, vehna bang leng sum tang mahmah bangin leng a hong pia ua. Khualgam a omte khong va kiveh chih hi thil baihlam lei kei a, theih luat leh hi khol lou khong bang leh maw. Hi leleng itna na neih ziak ua huaite tengteng leng ana tang kha ka hih ziak un, noute i saptuamte ziakin leng na tung uah a thakin kipahthu ka gen nawn ahi. Huai, hiai ka tate kha li ahi ua, den a Mung in hon gen tak bangin tapa ngen ka nei a. Huai ban in a tun a Toupa vualzawlna tunu ngen nga ka nei ta ua, ka innkuan khosa uh hichi ka hi ua, ahi nimnem, ahi nimnem chi mai mahleh ka non et un leh, hehpihhuai sakna leh non nei mai dun leng ka gingta phial a. A ziak chu fel zou khol lou, mi lak a kilang pha ding leng om khol lou. Hichi ni net in kha ka om ua, himahleh Toupa itna lianpi ka tang ua, Toupa hehpihna thupi lua tangte ka hi ua, ka kipak lou tel ua hi. Hiai tan ken kon gen ding a, a ban ah ka tapa Vumzolian in leh neu kha a pa tung ahih ziakin hon gen leh maw. Kipak e. Hichidan program zang ngei din leh ka kikoih kei a. Lamin, mang in leh ka mang ngei kei a. Hilele, Pathian thil lamdang hihtheihna ka muhna hi a. A thuchiamte tangtung ahi a, Pathian min ka phat masa hi. Pathian thil lamdang hihtheihnate khat ka pa toh ka kikep sung un ka kikum kum sek ua. Tua second round chi mai ni. Kon pai suk nawn ua. Kou li teng ban ah ka ni in leh hon zui a. Hon pai suk ka hi ua. Huai apat kon sut tou chiang un a, lam a lamdang ahi a. Helicopter service bang om zokzok lou. A zaw, kitang pahpah lou. Hilele Pathian in lampi hon na sehsak chiangin, kou sungkuan vuak, kou pai teng vuak, helicopter kon tuang ua Aizawl tan. A zaw flight ticket leh, a ni nawn a diam, baihzam chikin Pathian in hon na bawlsak ahi a. Kou ngaihtuahna kha mangbang sim, bangchi hih di, bangchi om di, a ziak kha huai hun a kha chi khong sa sa in, bang a, kikep di dan i siam lou ziak mah leh dia, ki nervous dia ka huai hun in. Hilele, Pathian in lemte na gelsak a dam takin 24 December ni in Delhi kon bawh ua, kon tung thei ua. Chia ki en tou, ki en tou tou. A zaw ka pa ginna kha ka chi mai dia, a hat mahmah. Chia Pathian thu gen gen mai omna teng a, hospital a om a lele, va gen gen in chin. Tua hospital a X-ray late hi'n, grade 4 te hi'n, doctor hi'n, nurse te na tawm in leh, a lut chiang ua, trolley a kitawl lut a leh, "Hello, uncle," chi'n a kikou mai uh maw. Bang dang ziak hilou hi. Pathian in ana, amah dia lampi ana bawlsak ahih ziak a, Dharamshala Hospital kha kineitusak phial a, om theih phial a hon bawl ahi. Ban a, thil lamdangte ka sut sut chiang un kha, chia kibehlap tou tou. Ya, nau om in chin, a tanu, a tunu muh masak pen ahi a. Aman leh a it a, a dangte a it kei, it thak lou. Huai tel in nuam a sa mahmah. A chih leh, a kisuang lah na dim zel in, a school kaina khong hon awlmoh nawn. Chih leh Pathian in lamdang takin Kendra Vidyalaya, Masjid Mode a bang admission hon pe mawk. Huai leh first shift hi lai. Chia lamdang taka hon omsak in hon pi toutou. Nuam a sa mahmah a, a ki-etkolnate khong a leh a kipak a. Amah kipak chia kou leh ka kipak zel ua. Pathian thilhihtheihnate, na ute, na nauten leh mu le uh chih bang a gen gige a, hilele kei a hampha pen ka hi a, huai mu thei dia Pathian in kei hon bawl. Tua leh om nawnlou himahleh mipi hichi zahzah hon sam di hileh ong kuamah ka hon sap bat dik leh khat leh a om kei a. Hiai zah tak Pathian in hon sawl thupi ka sa a, noute ziakin Pathian min thakthak in ka phat ahi. Ken leh thugen siamlou hi mah ziakin hichi'n kon gen mualmual dia. Hiai tan kon zou di. Ka kipak e, na vek ua tungah kipahthu ka hon gen ahi. Hi deuh, kikhel deuh ziahziah ni maw. A kou gin kha, tuni sun uh kha, cancer natna nei a. 2002 in a, a gil a cancer om a, AIIMS a hong ki, 2003, sorry. AIIMS a ki at ahi a. Huai kha, hoihtaka kikem chi ni, regular pen mah an ne leh timing chetchet a quantity leh fix hi mai huai kha. Schedule taka kikem ahi ua. A vangin zoulou hi a, i khovel siat ziak hi a, Meitei gal ziakin a. Imphal nutsiat ngai in hong om a. A huchih takin a, nutsiat mai in a CRP camp khong a, bitna zong a, tai lut in a, a nek a schedule tengteng hong buai kai vek kha. Huai in a, a natna kha hong puang thak kit in a, a kigingta huai, huai kipat a hong chau ahi a. Huchiin a Guwahati a pai in a, Guwahati a bangtan hiam na, Shillong in a, Shillong a kipat in a Aizawl a, Aizawl a kipat a bangtan hiam zon in Lamka pai a. Huai den a ka u non gen kha, huai teng hong kipan tou ahi a. Hiai kha background masa, a natna toh kisai a background ahi a. Huchilou himhim in a, kou gin kha diktatna kha na ngaisang thei mahmah mai a. Amah khop in a, ana hahpan mahmah a. Etsakna chih dia, living example chih dia, a proof na khat chu a tapa pa Mangsuanlal in a, Manipur Secretariat a sepna zong in written va exam hi ve aw. A va exam leh, a rank leh first a om. Interview na a leh ana gen uh. Number one na hi in. Sum hiai zah hon pe lechin, ching ni na hi. Chia open tak a na gen uh. Ahihleh amah leh thumu kisai na pa kia gen leh. Kipahhuai chu hiam aw, i leh sum dia nin zaw i lei dah dia, nek zon na di zaw i lei dah dia. Hon piak uleh kipak dia, hon piak kei leh kipak kei leh chi. Pe lou, piak kei uleh ching lou pen mah, siamna neilou tutan. Huchia huai zoh in a, Manipur tua Planning Department amah sepna mun mah a, sepna awng nawn a. Huai leh, written khong va piak leh, hoihtak a hih thei chu hi dia hilele. Tutan khat declare lou hiam in kile buaipih non phasuk nawn a. Huaiziak a, hichi in a om a, sepna neilou kha lou in a, a om kha den ahi chih kha, a diktatna a ngaihsang ziak a, a tute, a tate, mah khua di leh, chan ngam khop hial a, ana pang thei tangtang ahi chih kha, thei thak leh uthuai ka sak ziak in kon gen a, huchilou in a, saptuamte'n a deihsakna nakpi takin a non pia ua, a hong paisuk tung a leh, saptuam a kipiak pah dia chu hoih hilele. A om den di leh hilou, kikhawm zou leh hilou hi chiang a, hichi'n a om phot leh, chi'n a ka om om ua, ka om om ua. Ka om om ua kha, zan lam kal masa in a, hi kei ve aw chi'n a, min a form fill up in a pe himhim ni na va kikhop zou leh la, a hoih dia, a bang khat a record him a om himhim leh chih leh tuni'n a, hiai tan hi tung a. Saptuam record a chu lut man hi leh leh, biakin a lak lutna thumpihna kha nei zou man lou. Hi leh upa, bial upa in a, a inn uah va thumsak in a, huchia lak lutna kha kinei kha hi a, kipahhuai pen mah a, na hon deihsaknate uh thupi ka sa kha kipak pen mah uhi. Huchi lou in a kei mimal toh kisai in a, kou gin toh ka na kithuah khakna ua, pawl 10 ka pass tung ka u toh a kiten khit nung a, pawl 10 ka pass in a, Lamka lak a om nawn kei la hong pai suk in la kin a kin in a hiai Imphal ah kou kia hong om in a chi a. Ei leh, kitangval tung chi mai ni pawl 10 pass tung hi toh Lamka lak bang leh nuam kisa lou te lei chiang a kipai ut lou in hi leh leh. A tawp tawp a hong pai suk in chi in a, Imphal a pai ding a hon sam a. Ka va pai suk a, huai ka om kha graduation tan ka om a. Graduation leh a bonus chi dia, 3 year degree course di pen kha Manipur te bang khat ziak a kum 4 tak bang ka om kha, pawl 11, 12 toh graduation a kum 6 val zen amah toh ka om khawm a. A hon deihsak pen mah a, a neih tengteng bei leh leh poisa lou di khop hial in a. A hon duat a. Tukin a ama zar in a, hiai, thupi kei leh leh, hall i zat theihna mun di kha Type 4 a, inn nuam tak a, hon tengsak a, sepna lam ah Pathian vualzawlna in a, nikum May ni 30 a, promotion joint director a promotion ka muh in hong om kha chet ua. Om lou hi leh leh, om dia ka lunggulh lai in a, ua Pathian kipak nuam ka sa ua, naute bang leh huai kum in a ka tanu nu graduation toh, a nihna pen pawl 10 hon pass chet toh, huai teng toh kithuah khawm in kipahthu genna in dong ta vai in a ka nei khawm ua, nuam ka sa ua, ka kithuah khawmna uh, a hong uap khak chet ziak in a leh hampha sawnsawn kha kisa pen mah, thupi ka sa ka kipak pen mah ahi chih kha kon gen thakthak a. Lenna hong buai luat leh pai di dan bang leh nakpi tak a lungbuai in ka om ua, himahleh hehpih, panpih theitu ding tanau lainate, lawm leh vualte Pathian hon pia a, amaute zar in a, zing chiang a Indigo flight a, dak 12 leh kim flight a pai thei di dan in a confirmation hon pia a, hon hihsak thei ua. Ka kipak pen mah, amaute tungah ka kipak pen mah hi chih kha, min lou hi kei mahleh amau, kon mipi theih ding a kon gen ahi. Huai lou in a, resident, RWA te, hiai lak a te'n a phalna hon piaksak ua, hiai hall bang, hiai mun tak zat theihna ding in a lemchang tak in hon pia ua, amaute tungah, kipahthu ka gen ahi, amau a thei dua mah chih chu lei thei kha khol kei na. Huai chiang a, YPA te hita hen aw, mimal mal hita leh a sih tung phet a kipat a, a zing tung a kipat a tu tanpha hon buaipihte tengteng tungah, na vek ua tungah kipak petmah kipahthu hon gen ka hi chih kha, kon puang thakthak a, hun sau sim tak khat kon zang kha ua hi leh leh. Zang ta vang lak chu i chi deuh kei leh leh, a hall lam bang leh buaihuai pi chia, chi dan deuh na, a am deuh takin kon zang ua ka kipak lua uhi chih kha thak takin a kon gen hi leh maw. Hiai teng kon zou di, kipak e. Inntekte'n a hun deih dan bang tak a zou, hon zat uh zou ahi ua. A ban i suan ma deuh, a ban a dia kon puan dan deuh khat. Hun pawl min a zang, saptuam min a zang ding a dia lam chiah. Huai zoh chiang a YPA North Unit maw, te'n leng zang ding ua. Huai ban mimal a di leh hun lem leh i hong lai ding ahi a. Huai pen a tuam, tua kihong nailou kon chi phot di. Inntekte hun a pai lailai in khat kon belap ding a kon gen zual. Van hiam thil hiam piak nop, innteknu kiang mahmah khut a pe ut, reception a leh pe kha lou, chiten gen beh di chu, genna hun chu kihong lou di, na piak nop uleh huai hun kon hong zual di, hong ding khum un lan, innteknu na hiam na sang thei mai di na hun kon hong hi no, amah hong ding hen lang pe ut om leng pe leu. Thugenna hun chu tua pen a kihong lou ahi. Kipe kawmkawm un a luang hiai omdan om a limtang lou ahih ziak a hichi dan a kihi mai ahi a. A dang hi nuam, a pe nuam, tontawi kha, khut mahmah pe kha nuam om leh, huai hun hong kihi ahi. Den lam chia tawp lam chia kikhak tuan lou hun hon thakthak thei ahi hiai pen hi leh. Thugen lai lak lou khawng a i kivial leh louhna dia chan ka hon sawm dan ahi ahi. Ban a sap i chi hiai hun hong pe kawmkawm na pe nuam ten kha, huchi kawm ken a, Pa Hangzagin hi kithuah kha tam et kei maw leng khat vek a kithuah khak nau. Tom a tom chu hi leh, chik a chik khat ka nei uh hi. Pawl 10 exam di lai in Nagaland exam dek a kuan dek tung ahi a. Huai lai hi tulai Mizoram leh Aizawl lam ka kikal sang a leh lampi se zaw Imphal leh Dimapur, Imphal Kohima kikal. Ei Nagaland exam di chiang a Nagaland bus lap ticket kimu ta lou. Chi leh gari ngaihtuah, a Pa Thangkhum driver deuh a sam, jeep a kisa, Nianching Pa Thangkhanpau, Pa Thangkhanpau toh kisak leh gei ang pai, office kai ta bang pai, kei leh ka ut, chi, hon zui mawk. Chi leh pai tou leh huai a Motbung tung a Ricky, tua om nawn lou maw, Ricky, Vanlalawm leh, kei leh ka ut ve leh, chi lampi na dan hong tuang. Ut chia kihen tou, a sawt kan Kohima khawng zan nih leh sun thum kithuah ua. Huai zoh a kha exam na di, koi a kinga di chih leh theilou in chin kihou hou, kihou tou tou kichou ut ut gen tou, koi a kinga di, koi a koih di, kei khan koih di ngaihtuah un chin ngaihtuah tou. Ei mi la om chu om ni hiam om un chin, kini belh theih chet lou a om un chin, in luah nau chih leh Hmar te, chi diam a Lusei te, Mizo la kikhawm te in khat a hon koih ua. Huai tuk hi ka kinak thuah kha sim ua. Amah bang in mun ngaina, huai a kipan in ngaina deuh, kingaina deuh ka deuh ka chi a. Amah damlou in huai hun va gen gen leh leh, phatuam kei amah bang in za leh chih tak bang ut huai sim a. Tuma damdan a hia, Dharamshala om in leh, nong dam chiang a huai a, na chiam ni tengteng uh gen leh hoih di uh maw, ka kichi ua la kigen kha nawn lou hi a, kingaihna thu kon gen thu mai ahi a, huai pen ngaihna thu ahi dan a maw leh mi ngaihna ahi dan chi kon gen hi, tuna ban a i pai ding a, saptuam in hun hon zang ding ahi a, saptuam lam a kipan hun hon zang di ka chih chiang local te hi na department dang te hi leh, hong ban a ban a kizom di uh ahi, local in a hon pan leh uh a hoih di. Upate tutna lam kon zuan ding a. Pa Hangzagin Guite, kum 68. Sunna hun a sunpih ding a thuakpih mite, gamla leh nai, Delhi, mun gamla leh nai, Delhi pumpi apan i chi ding a. Saptuam mi hi na, saptuam mi hilou hileh, kuapeuh paikhawmte na vek un a Toupa Jesu Khrist min in chibai kon buk masa hi. Gingtute i hi a. Hiai bang a sunpihna hun zang thei ding a leh poimoh ngaih a hunte pia a i paikhawm hi manpha i sa a, gingtute'n a i hih didan mah ahi a, gingtute'n a i kithuakpih di mah ahi a, i kithumpih ding ahi chih kha, a thak in a, thei thakthak in a, huai zui tou den lehang, gingtu hihna kha, leh tangtawn gam lamente i hihna kha hong thak semsem ding a, haksa i tuah ni in a leng i puak zang ding ahi chih kha, a masa in a kon gen ut a. Kou Pu Hangzagin ka chi ua, Pi Re chi ua, a tamzaw in a i chih didan in a ka hon chi ding a, Pa Gin ka hon chi ding a, tun tak in a. 2003 cancer at in a, ki at in a hong hoh a Delhi ah. Huai in a a ki at zou, unaunu Hauching in a, a kingak lai in a, khatvei ka va veh kha. Huai ma in leh ka kimel thei ua, ahihhang in a huai hun in a ka kithei chian sem ua, thumna khong va neihsak in a hun ka na zang kha ua. Huai kha, hong hoih tou charchar i chih leh tuni a a luang i khak ding hong hi maimah a. Mihing lam ngaihtuahna hun nailou sak luat in a om a, kum 68 bang hi, tate bang piching ta, tate sepgah khong, nung a nupa ni ding a, nuamsa tawldam tak ding ahih lai in a, galpi bang hon tuak tou in a, tun a natna a kum a sim hong kienkol in a Delhi ah, tuni in a luang i kha maimah a, huai hi. Pathian lemgel ahih lai in a, mihing in a, chang in a theihsiam hak i sa a, bangteng hileh, Pathian in a, theihsiamna inkuante a pe ding chih kha i thumna lei deihsak hi hen la. Den a inntek pan a i chiam a Zolian Pu Pamung in a, kipahthu a kuakua kiang ah hon gen khin a. Huaite kha ka hon zul nawn kei ding a, saptuam min a den a, bultung ka hon gen kha kipahthu leh ahi pah mai a. Pu Hangzagin te, Pa Gin te inkuan kha, inntek pa chih bang in a, kal khat val zek pai ta in a saptuam ah min hon pia ua, amau leng a dinmun uh kitheisiam in, saptuam in a, biakin a hong kikhawm zou lou ahih lai in a, amau hi, record bu ah gelh lut a om in, saptuam mi hi ua hi, chih leh tuni a kha, mikhual khak a kha lou i hi, saptuam mi mah kha i hi chih kha, amau leng, a thei ding ua, zan lam in a kha, ka va veh kha man hamham ua, ana gim mahmah a, huai in a leng, lawm ngai mahmah ahih dan leh Pathian thu a houlim khong, ut mahmah, tui mahmah ahih dan khong ka va thei ua. Thumna va neihsak in a, chibai, bang i chibai leh hon kha ut nawn lou sim, nuam lou sim pi'n kha ka kikhah teitei ua, ka lung a nuam het kei a. Kei hihdam theih hileh chu, hihdam ut lou tel hi'ng a chih kha ka lungsim ah om a. Bangteng hileh Pathian in a, Lazar, Jesu Khrist in a Lazar ni li nung a leh kaithou thei hi a. Tua amah pumpi lusip apan a khemong tan thei pa in a, a hihdam didan thei lou tel di hi a. A taksa kibawl dan thei suak pa in a, a natna teng thei di a. Damdawi zang lou tanpha leh hihdam thei hi ven chih kha ka kihehnepna uh ahi a. Ahihhang in a tun kha Pathian in a damna pia ahi. Leitung a natna i chihte a huaise pen apan a a nep pen tanpha kha, vei nawn lou ding a damna na nei a. Inkuante kha lungmuang tak a kha, a vaitun di hun uh kha na ngak ta ding ahi chih i theih man in a i lungmuang a, huaite a kikhamuan in a leh hun hong tung a, Pathian houpihna toh hunte amah omlou hon zang tou di ahih lai un a, hun hong sawt in a kha, hon nemna ding ahi. Pathian in a, a Kha Siangthou toh hon nemna ding ahi. A Laisiangthou simte, a thumna neihte, nupa hun zat khawmte, huaite kha hun ngaihhuai hong hi ding a. Huchi kawmkawm in a huaite kha hon nemtu hi ding ahi chih kha, ka hon gen nop ahi a. Tuni'n sau kon gen sau nawn kei ding a. Saptuam in hi, hiai bang a member it tak mai, Pa Gin bangchik chiangin a hong dam dia, Christmas i zang khawm diam ahihkeileh kikhopna hong lut zou diam chih kha lamen taka ki om lai in a, hiai bang hon tuak hi, puakna thuai a kisa a, ahihhangin a langkhat a ama din tawldam huai ahihna, tuni'n a sunpih kawmkawm in a, amah hi itna thu, saptuam in a sunna thu hon gen ka hi uh chih kha, tua kon gen kha ahi mai ding a. Huchi kawmkawm in a, saptuam in a, saptuam member te leh saptuam member te in a luang puak khiak leh khak khiak a omte ka na hih ngeina dan un a, galna chi'n a sum 5000 a kipe sek a, huai tuin a treasurer in a piakkhiakna hon neihsak leh chi amah kon pe di. Intek nu'n a hong sansak leh maw. Huai kha kou hih theih tawk ahi ding a, thumna hon na delh zui di ka hi uh saptuam te'n. Hiai zah in a ken ka hun kon zou di a. Huai banah khat neuchik kipahthu, pastor bial, tu pastor bang, huan a upate bang omlouh lai un a, tuni'n a hiai a pastor i misa, i saptuam mi mahmah kha zat ding ana om kha, Reverend Kamzamang Ngaihte amah kha ana om kha a. Zingchiang mah a zin dia hi a, Pathian vaihawm leh hi zel in teh ka chi a, zingchiang a hon omlouh san bang hileh pastor zat di kinei lou di, ahih lai in tuni kha hong hi a, amah kha om thei om man in a hamphathuai kisa a, intekte leh kipak ding ua, saptuam leng kipak ka hi uh chih kha pastor tungah, pastor kiangah ka hon gen ahi, kipak e. Central Delhi, Dorka Paul tangin ka hong ding a. A masa in tuni a Pa Gin sun a hong pai kuapeuhmahte Dorka Paul minin chibai ka hon buk ahi. Pa Gin kha i sun ua, denin a langkhat ah, denin Nu Rebek in a Pa Gin sihna tuak ding a man mahmah leh sihnate bang van lutna kongpi ahi chia khamuang taka om ahi chih thute khong a hon gen in, eite hiai a paikhawmte leng a hon chou mahmah hi'n ka thei a. Tuni in ei hiai a pai kuapeuhmahte leng tua banga sihna tuak dingin i kiman ta uh hia, Pa Gin bangin a tua banga van lampi zuan dingin i kiman ta uh hia chi in a hon chou mahmah ka sa a, kingaihtuah di, i kingaihtuah chiat uleng ka lamen ahi. Dorka Paul in tuni in Pa Gin ka sun mahmah ua, sun thu ka puang ua, ka na hih sek mah bang un a, a ruang hiai a om kei mahleh, Dorka Paul in a ruang tuamna puan ngou in Nu Rebek ka hon pe ding ua, a hih theih leh huai puan ngou kha a hankuang khuhna di maw, a kivui chiang a hankhuk a, hankuang khuhna toh hon na tuamsak din ka hon ngen ding a. Dorka committee a om theite a hong pai ding ua, huai ka sunna uh leh Pa Gin ka zahna uh lahna in puan ngou in a Nu Rebek ka hon pe ding ua, huai hi Dorka Paul te'n ka sunpih thu ka puanna uh hong hi ding ahi. Committee member om theite hong pai dingin ka hon ngen di. Saptuam lam apan a huai, hiai teng ahi ding a. Tuna ban ah YPA North Unit te i sam zom ngal ding a. Huai zoh chiangin a hun hon ngen Nu Zami i leh hun hon zang zom ngal leh, amau gei dang kizom leh huai di. A masa in a, hichibang hun kibichilh tak leh hun haksapi hun ah saptuamte'n hun poimoh tak, i chi diam ah hun manpha tak, YPA te leh a hon piak ziak un hun kemtu leh saptuamte tungah kipahthu ka hon gen masa hi. Kei ka min ahihleh T Liansunmuan Tonsing. Sorry, T Liansunmuan ahi a, YPA North East Delhi Unit a kipan ka hi a. Tua ka hong dinna ziak ahihleh YPA Joint Headquarter Delhi sik leh tang a hong ding ka hi. Tuni'n a pagin i sun in, i it mahmah a, YPA mi leh sa zingkal a kipanin nitak dongin i paikhawm a i ki-itnate ziakin, hiaite ziakin YPA mi leh sate tungah kipahthu i gen banah Pathian in thupina tang hen la. Huai banah YPA in tuni a i sun pagin a tungah hihtheih dang bangmah ka nei kei ua, a tunga ka hihtheih uh omsun chu ka itna uh ka lahna ding un a, puandum khat Nu Rebek kiangah ka hon pe ding ua, Nu Rebek in hong sansak hen la. Tuin a YPA North East Delhi Unit a Secretary pu in Nu Rebek kiangah hon piaksak hen la, huai tuh ka hun zohna uh hong hi ngal ding ahi. Tuni'n a kisuan lah huai ka sa, hun nanung lam bang hileh chih simin om zizen a. I upa chih chiang a kha dingmun khong hon sa dua chih bang ka lungsim a om a. Hilele U Gin kha, i nidang in a upa chih mah tak nidang lai thu kon gen dia. Nidang in a lamphel a ka na om khawm ua. Rebek leh nungak lai amau kiteng nailou maw. Huai kha U Gin kha amau kha biakin lamphel biakin leh hoih hetlou cha aidak buk dan ahi a. Huai a i biakin kiang a a teng ua. U Gin kha mi phatuam ngai mahmah, mi ching mahmah, mi kingainiam mahmah ahi a. I thuai ka sa, haksa a bangkim kha, mi leh kitam nai hetlou ahi a, biakin a lamphel a, huchi hun lai in a, dimte khong leh thei di ua maw. Huchi dan a ki om ahi a. Ahihziakin a, hichibang a tuni a a hong om kei phut leh hi, kei leh ka lungsim ahi, U Gin bang hiam a chih leh chu chihna ka neih ziakin a kei leh tuni'n a hun ka zang thei a, kipahhuai ka sa mahmah hi, 1980 lak vel kha ahi a. Huai banah, U Gin kha keimah mimal takin kha, mi ngaina, mi awlmoh ahi chih kha theih in a om a. 1980 lak, 1990 lak in a, hiai Delhi a Trade Fair a duty din, ka hoh dek a. Huchi leh U Gin in kha, Zam, kou kha lamphel a om khawm kei chiang un a, Zam, na hoh di leh ka u Mangte om un chin, a phone number kon pe di, hon chi in chin, huai theihlouh gam a va hoh di na hi hon chi a. U Gin in kha phone number hon pia, Pa Mangte kha. Ahihleh ka va hoh a, kei leh Delhi a. Ahihleh zing khat kha va hoh di chi kei leh Nu Chung phone ka va hoh a, Nu Chung in leh, train station, train a pai ka hi ua. Ahihleh kei leh, huchi leh puan, Paite puandum tawi ngah, huai kha kon silh di ka chih leh, huai Paite puandum ka tawi kha train a pat ka kum ua ka silh leh, Doctor U Khankham, Pa Khankham kha hong pai gen chin, ka nung hong beng in chin, Paite na hi hia hong chi in chin, hi ka chi a. Huai kha, U Gin kha, ana phatuam lua maw, aman kha i cha pilvan di hi dan hon hilh ahi a. Huchiin a, kitheihna, Ni khat Pathian ni kikhop ka ut a hileh leh Pathian ni khat Nu Chung kiang a ka va hoh a, ken leh phone number. Nu Chung bang a chi, hong hoh dek leng bang a chi dia. Gate khong a guard om di uh ei ve maw ka chih leh, i hiai lam a guard om lou ahi hon chia. Huai kha Nu Chung kiang a amah zar in a ka theih ngei lou hi leu leh Pa Mangte Nu Chungte lak a kha ka va hoh kha. Huai ban a tua ka hong kiten dek uh Nu Pau toh kha lamphel a ka va hoh a. Kei leh mi kuakua hiam hilh dia ka pai leh, U Gin in, Zam, na pasal di maw ka behte uh ei ve, hon chi in chi. U Gin kha i chia, a kuakua ngaina hi chih theih in a om a. Den a i gen bang un a 2003 in a, Vasan Kunsa tua Zawnlal te'n a hong om hi ven. Huai in leh ka va ve ua. Ei leh, amah leh dam a pai thei di chi in a, airport a tun un a, Zam, kei maw dam a pai thei dek ka hi, tua airport a om ka hi, hon chia. Mi ngaina mahmah hi chih hi a thak takin theih in a om a, ka sun mahmah. Huai ban a a damlou sung in a ka va hoh kha ua sek in a. Huchi leh tuni in a etton huai ka sa a. A zi Rebek in kha hoihtak in a kem a, kei bang hileng chu ka zou dia aw ka chia. A tung a kha i chia kingaisak in chin, lungkim mahmah din ka ging a U Gin kha. Huai kha, aman bang leh duat tak a kha i chia kem in chin, ki etton tak lua hi. Tuni in a, a thak in a, hiai sihna tungtawn in kha, Ephesa te a i zil lai bang un a, numeite pasalte tung a kiniamkhiak ding, huai ban a pasalte zahtak ding, huai ban a pasalte leh zite it di, ki-it tuah di ahihdan kha hon theisak ka sa mahmah, tuni in a amau tung a hi. Isaiah ka ngaihtuahte lah na ngaihtuah ahi ngal kei a chia. Kei ngaihtuah dan in chu damna deih a, hiai san hong pai chu dam mai leu maw chih huai mahmah ahi a. Himahleh i Toupa ngaihtuah dan leh ei ngaihtuah dan a kibang kei a. Huaiziak in a hichibang a mi phatuam ngai mahmah, mi hoih mahmah, i chan uh kha chan lian leh ka kisa a. Huai amau nupa ki-itna kha etton din nei in a, huai ban a, hiaite hi Pathian in a thuaksiamna leh i ompihna pe zel leh chih hi deihhuai ka sa a, ithuai sa mahmah ka hi keimah mimal tak in a, chih hi ken leh hiai teng kon gen di, ka kipak e. I om lai leh minute 5 chet piak theih di om zenzen e, lou theilou. Ka din lou theilou hi chi om zenzen leh minute 5 hun sung kiphe thei lai di. Huchi om mel lou hi ding a. A gen, inntekte leng gen ua, thugente leng gen ua. Pa Hangzagin leh Nu Rebek te hi etton tak mahmah ding, upate'n a nek tam nou leh ne tawm in a chih bang, nek bang leh kidek tak a ne hi ding a. A kidek nop dan tak a a lang hichi diam a, Nu Rebek in leh huchi enkol thei hi ziak a, kum 20 val ki enkol damlouhna theih khit nung a, dia chu record mahmah in a theih huai a. A damlou pen lah kipak ta leh leh ki phatuam nawn chiang a, Nu Rebek hi pahtak huai hi sa hi. Tun maban a i pai ding a, tun a khamuanna thugen ding in a, Reverend Kamzamang i sam nuam a, a thei vek leh hi ding ka ging a. A min Kamzamang chih bang leh GS pa toh min sathu kibang ahi. Chih bang leh kon gen di mun di. Kamchinkhup sathu toh Kamzamang sathu a min a mi kibang ahi. Chih kon gen di mun di. Hiai teng aman hun hon zang leh hoihsak bangbang in a. Tuzan in lamet hetlou pi in a hiai mun a hun i zang khawm kha thei ua. I ut thu hileh i tel het kei di un ka gingta. Ahihziak in a ei ut thu hilou, Pathian in a i tung a bai hon hawm ahihman in a, i ut leh ut lou chih gen tak lou in hiai pai khawm thei a. A masapen in a, kei leh ka sungkuante'n a, Pa Gin hi ka sun thu uh inntek nu leh sungkuante uh tung a ka hon gen ahi. Den in a local chairman pu'n hon gen a, Pa Siam in a, tu zingkal in hon call a, lamdang ka sa a, zing chiang a zin di, tuni om kha chet ban ah pastor te omlou lai tak ana hi kha a. Pakin ken thei chiah lou ka hih manin a, inn lam ah ka pa mi thei deuh ka phone tou pa, pakin kichi na thei kha hiam ka chih leh, thei tham e, a chi a. Amah bangchibang mi a, a ziak, program zatna khawng ah, bang hiam deih sia luat a gen khelh khak khawng om kha thei, gen kim louh leh gen val bang om kha thei manin ka chih leh, ka thei sau kei na hin, hileng ka theih khat chu Pathian it mahmah mi ahi, a hon chi a maw. Huai kha ka zak in a khamuanhuai ka sa a. Khamuanna gen di bang leng a nuam hi'n ka thei a. A ziak chu, sihna ziak theih man louh, mahni leh mahni kithat i chih khawng, overdose i chih khawng leh bang a, ahihkeileh omdan hoihlouh ziak a sihte khawng tung a thugen di toh, a tunna mun di thei mahmah, Pathian it mahmah, Pathian lau, ka pa hon gen chauh hilou a, inntekte hileh amah thei khate'n a hon gen ua kipat i zak in a khamuanhuai ka sa a, lungmuanhuai ka sa a, a belh a biak, pagin belh, pagin biak, pagin zuih, i Toupa Jesu Khrist min tuni'n i phat ahi. Amah kiang in a thupina tang hen i chi ahi. Bible tang saulou ka hon sim ding a. Hiai ah, Thessalonika te, Thessalonika te bung 4, tang 15na ah. 13na ka hon pan ding. Himahleh unaute aw, midang lametna himhim neiloute bang a na lungkham louhna ding un, ihmute tungtang na theihlouh uh ka deih kei uhi. Jesu a si a, thou nawnta ahi chih i gintak mah bangin, Jesu a ihmu khinsate Pathian in amah toh a hon tonpih ding hi, chi a. Banah, hiai ah Johan bung 11na, Johan bung 11na, tang 25na ah, Jesu'n a kiangah, Kei thohnawnna leh hinna ka hi, kuapeuh hon gingta si mahleh a hing gige ding, kuapeuh hon gingta si mahleh hing gige ding, a chi a. Huai banah i sim nawn kei ding a, Hebru bung 2na, 14 leh 15 lak i sim leh, i Toupa Jesu Khrist in a hong sih tungtawnin a sihna nei, thuneitupa Diabol pen kha sihna in, Toupa Jesu Khrist sihna in a vualzou a. Toupa Jesu Khrist sihna in a, huai sihna pen vualzou ahihmanin a, sihna ding lau a, sih ding lau a, huai sihna ding lau a sal a omte i suahtak theihna dingin Toupa Jesu Khrist in a example hon lak ahi chih hi Hebrute bung 2, 14, 15 lak i sim leh i mu ahi. Denin a gen ta a, Lazar si ahi chih Toupa Jesu Khrist in a theih lai in a nungzuite kiangah, I lawmpa Lazar hi a ihmu ta, a chi a. Si a chi kei a, a ihmu ta, a chi a. Sihna kichi hi Bible ah ka theihkhelh kei leng kigen masak pen ahihleh Genesis bung 3 lakin ka gingta a. Huai tuh, hiai theigah na nek ua leh, na nek ni ni un na si ding uh ahi, chi ahi a. Sihna bawltu Pathian ahi kei a, sihna bawltu hi khelhna hi. Khelhna ziakin a sihna hong om a. Huai sihna in a khalam chauh hilou in a salam mahmah leng sihna hong om ahi. Sihna pen hi Pathian initial plan ahi kei a. Pathian bel a mi siamte toh omkhawm ding, tengkhawm ding, hinkhua nuamtaka eternity maw, nuamtaka a tawp ngeilou hun zangkhawm ding, hun nuam zangkhawm ding, vuah leh zuk ngailou, ni leh sak ngailou, Eden huan bang a gen chu a temperature dik chet a kisetsa nuai a om hi ding ahi, a chi uh ahi. Huaiziakin a Bible sut siamte'n a gen ua, Noah hun a tuichim tung pen kha khovel pumpi a vuah zu masa pen hi ding ahi, a chi uh ahi. Huaiziakin a vuah zuk ding chih a tangkou lai un, huai a mi omte'n kha vuah i chih bang a, bang a na gen, it doesn't make sense, chi di uh ahi. A chi ua gintak huai ka sa mahmah hi. Ka gen nop tuh, vuah a zuk ma in a, Huai a Eden huan khong kha a temperature hoih taka thil kiset ahih ziakin natna om ding ka gingta kei a. Maw, ahihkeileh pollution om ding ka gingta kei a, vuahzuk a ngai ding ka gingta kei a. Huai a Eden huan a anteh louhingte, huai a tuiluangte leh temperature hoih taka om ahih ziakin a, hoih takin a, a gah hun in a gah di ua, mihingte bang leng a nou ding ua, a taksa leh hoih ding a, huaiziak mah in a, a hinkhua uh leh a sawt ahi. Kum 700, 800, 900 tan bang leng hong dam tou hi ve aw maw. Generation uh kha saupipi a tute, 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 tu mukhop hial in a hong dam uh ahi. Himahleh, khelhna ziakin khelhna hon hih chiang un bangchi Toupa toh a kizopna uh hong kitan a. Huai hong kitan ni ni a kipat lei hamsiat hong om a, mihingte hamsiat in i hong om a, huai a kipat sihna hong kipan ahi. Sihna pen Pathian bawl hilou in a, khelhna ziaka sihna om pen kha en tuni tan in a, i na tuak toutou lai ahi. Huai khelhna ziaka sihna om pen Toupa Jesu Khrist in huai pen kha sumit ding in a, huai pen kha, huai a dawilok taka, lauthawng taka i om pen kha, huai pen counter ding in a Toupa Jesu Khrist cross ah hong si a. A sih chiang in a Setan vualzou a kisa a, himahleh ni thum nung in a Setan vualzou a kisa om pa pen kha Pathian thilhihtheihna toh Toupa Jesu Khrist hong thou nawn ahi. Maw, Pathian min i phat ahi. Setan kha omniscience hilou ahi, omniscience hilou maw. Setan in thil teng thei hilou ahi. Setan kha omnipresent hilou, mun teng a om lou ahi. Setan kha omnipotent hilou, thil teng thei hilou ahi. Mun teng a om hilou, thil teng hih thei leh hilou, thil teng thei leh hilou ahi. Setan vualzou kisa a, huai a cross a i Toupa Jesu Khrist a sih lai a khut beng a kipak pa kha ni thum zoh in hong thou a. Huai hong thoh ziak mah in Toupa Jesu Khrist in a Mari leh Martha kiang ah hichi'n a gen a, kei, I am, kei hinna leh sihna ka hi, kei thohnawnna ka hi. Kei a mi a omna kua leh a si ding ua taksa himahleh a khauna a hing den ding uh ahi. A khauna a hing den ding uh ahi, a chi hi. Huaiziakin i theihsa ahi. Himahleh tuni'n ka hon khamuan nop chu hiai inntekte chauh ahi kei a, i vek a hiai mun a paikhawmte'n a, unaute, i Pathian belhpa, i Toupa Jesu Khrist in a sihna ana zou khin ahi. Sihna zou khin a, aman a role model ana set a, eite leh amah enton a, lau hetlou a huai pen masuan a, amah a thohnawn mah bang a, eite leng amah i zuihpa thohnawn bang, amah hihdan bang a, amah omdan bang a om dingte hi, chih hi ka hon khamuanna hi. Maw, i ettonpa kha muanhuai hi. Tuna hiai a, i sakhaw heutu tampi tak om a. Ginglou tuamtuam, Hindu te i chihte, Muslim i chihte, Buddhist i chihte, kei leh ginglou tuamtuam a tam uh. A heutute uh a si ua, a kivui ua, a thou nawn kuamah om kei uh ahi. Hileh Toupa Jesu Khrist in kei thou nawn ka hi. I Toupa Jesu Khrist hong si henla thou nawn kei leh, a dangte toh a kibatlouhna omlou ding ahi. Hileh amah hong thoh nawn ziakin a amah pen kha muanhuai ahi. I Toupa Jesu Khrist a thoh nawn bangin a, eite leng den chiang a, ihmute chia Toupa Jesu Khrist in si a chi kei, ihmute thou nawn ding hi. Khatvei Pastor John MacArthur sihna toh kisai a dot lai un a hichi'n a gen a. Christian gingtute hong sih chiang un a, when they close their eyes in this side of heaven, a chi a. Hiai lam a sihna ziak a mit a sih uh toh kiton in a, in a flip of a second, they open their eyes in eternity, a chi. Hiai lam a, i mihingna i sih ziak a mit i hong sih chet tuai khit in a, mit i hak nawn masak pen chu Pathian kiang ahi, a chi. Thupi maw. Tun leng pagin leng, eite hon mu thei bang hileh, bangchi chi, enhuai hon sa kei ding a. Maw. A omna pen nuam lou ding. Nat leh sak om nawnlou di, cancer i chi om nawnlou di, chemo i chi om nawnlou di, diet i chi om nawnlou di, ahihkeileh zun kikhai, ahihkeileh ek kisiak chi om nawnlou di, lungsim la pil a pil, sih ding chih thei gegu, bangchik chia hong tun di, bangchin ka sih di aw chih dan lungsim nuamlou tak a om gegu, om geuguau pen kha. Huai pen thuak nawnlou a, Pa ang a, Pathian kiang nuam taka om ding chih khong i ngaihtuahsak chiang kha, a lehlam pang a kha hazathuai. Hazathuai. Tuma deuh in a lawmte khat South Africa kipat zin ka nei ua, nungak khat. A ngaihzawng pa kha 31st December in a Goa ah bang ziak hiam in hong si a. A ziak chiah a kithei kei a, cardiac arrest chih bang om a, stroke chih bang om a. Bangteng hileh khatvei a gen a, "I'm so angry," a chi a, bang ziakin i chih leh, bang a, aman nuamsa lou dia. Kei hiai khovel a haksa tak ka om pen kha, "I'm so angry yet I'm so jealous." Eng maw, haza ka hi a chih in kha, a khalam a Pathian a muhdan hon gen sak mahmah in ka thei a, thupi ka sa a. I gen nop tak bel bang a i chih leh, Pa gin tunna ding, Pa gin omna mun ding theilua i hihman in a gen nuam a. Pa gin leh nuamsa lou ding ahihman in a hazathuai, hazathuai lehlam sak in a om ahi. Ka tapa pa 2015 in February 14 in a brain tumor chih Shillong a ka om lai uh hi a, a hon diagnose uh, hon musuah ua. Ken a kin in a, CMC Vellore ka delh suk ua. Huai akipat treatment pai tou, operation hi 90% la khe thei uh tumor, 10% kha radiotherapy a ni 31 vengveng hi. Huai khit kha 11 vengveng chemo hi. Cycle guk, cycle khat kha kal thum. Huai a amah kum 6 vel mi, a dangte a sang a naupang zaw toh, ahihkeileh chemo hih ding a damdawi inn a ki admit chiang mah khente beisa hong kitawl pawt toh, i chia, a environment a boruak kha gik a gik mai. I chia, i et mai leh leng, i mial hileh kilawm, gen theih leh hilou maw, gen theih leh hilou. Huchibang ka na tuak kha ua khatvei. A kiat ziakin a meningitis hon nei a, khua hong sik a, khua sik kha 104 tan hong tung a. A lu na sa lua, ei pau siam lou ahihman in a, "Mommy, mommy, it's so painful. I want to die," a chi. Ka si ut, a chi. Kum 6 vel mi ding a, ka si ut hon chi in a, amah a lai lum a, ka intiang nu hiai lam a lum a, kei hiai ka lum a, dak 1 leh kim vel ahi a. Ceiling ka en tou a, Vellore kha lum mahmah hi ziak fan la kipei vutvut mai. Ka dak tou a, Toupa na za hia hiai, Toupa na za hia ka chi hi. Ka thum di dan leh ka thei nawn kei, na za hia hiai Toupa. Hiai ka hon genna bel bang ahia chih leh, na thil tuah di uh ka hon ngaihtuah sak a. Na lungkham di dan uh, na patauh di dan uh khong ka hon ngaihtuah sak a. Kou kha neuchik a na chiam kha ka hihman un a, ka hon puaknatpih mahmah. A lehlam pang a, huchi na sa sa in a, inntekpa khamuan dan, Pathian toh kituah dan, leh Pathian a muan dan na hon gen un a khamuanhuai ka sa, kipahhuai, kipahhuai ka sa mai hi. Khatvei Walt Disney, Disneyland pan khetupa'n a Billy Graham a chial a, Disneyland ending in a chial a. Huchiin a Walt Disney in a langlang hichiin a etpih a. Ai, Disneyland a mun nuam taktak hi chia, thil tuam nuam tak mai hun a zat khit in a, a pai di kuan in a, Billy Graham in a Walt Disney kiang a, "Ka kipak lua, thank you. Now, we are going back to the real world." Khovel taktak a kilut kik nawn di ve maw. Hiai a chu fantasy world maw. Hun nuam tak kizang tou, khovel taktak a kilut kik ta di ve maw, chia Walt Disney kiang a gen lai in a, Walt Disney in a, "No, Reverend, this actually is the fake world. Tua khovel hinna uh pa pen kha fake world ahi, reality hilou ahi. That is the real world." Hiai hi khovel taktak. Pathian in a, a intention tak chu bang ahia chih leh, hiai a fantasy i chih thil nuam taktak mai, ganhing toh mihing toh omkhawm in thil nuam tak, hun nuam zang chia, bang a nuam tak a i om pen kha a real world ahi. Tua i khosakna lellel pen kha a fake world ahi, khovel taktak lou ahi, a chihna Reverend Graham a sukha mahmah hi, a chi uhi. Unaute, tua i khovel omna kha real world hilou hi chu. Khovel taktak hilou hi chu. Ei Christian te'n i gen uh nalh ka sak chu, sappau bang a kigen a, "He went home to be with the Lord." Maw, Pathian kiang a a inn a pai ta. Or he is promoted, he was promoted in heaven. A promotion dan a kingaihtuah ahi chu. Hileleng hiai a Thessalonika te i simna ah, ginna neiloute, gingloute dan in a lungkham in om kei un. Lungkham in om kei un. Huai nak sang in a kipak zaw un. A ziak bel, Toupa Jesu Khrist a si a, a thoh nawn bang in a, hiai a ama site leng thou nawn ding hi, chi hi. Huaiziakin inntekte hitaleh, hiai mun a Pa Gin ngai a, lusun a hong paite tengteng ka hon chou utna ahihleh, bang a chih leh, unaute, hiai i omna khovel kha den chiang a hong bei ding a, hong se ding ahi. A khen chiang bang a ka ngaihtuah chiang in a, Christian te bang i ngaihtuahna neuchik khat a dik zoh lou deuhna ka theih chu, khovel bang hoih deuhdeuh di bang ngaihtuah kha mawk maw. Khovel bang, bangchi chih dia, dik deuhdeuh di dan ngaihtuah mawk hileleng, Bible i simsim leh kha, khovel pen hong se deuhdeuh ding, khelhna bang leng pung hiaihiai ding, diktatlouhna, ki-itlouhna, kithahna, kisuksiatna, kidouna, zin dingte ahihkeileh natna chi tuamtuamte pen kha hong om toutou ding ahi dan hi'n chin. Huaiziak a hiai a i khovel ah, tua i omna pen ah, i lungsim koih zou lou in a, den chiang a hong om ding khovel ah koih zou lehang deihhuai ka sa a. Ka thukhitna din hiai ka hon gen ut a, huai tuh, den in a, hiai inntek pa'n a hon gen a, Pa Mung maw. A hon gen, ka lungsim hong lut mahmah chu, Pa Gin in a, Pa Mung a ding a, bangmah it lou a, sum leh pai leh it lou, a tha leh it lou a, vei leh awlmoh tak a, Lamka kipat phai ah hong pai suk in chi a, sum leh pai, pilna hihtheihna seng a a invest na kha. Huai a, Pa Gin a theih hetlouh leh ana lamet hetlouh a sih di kuan a a kingakna na hi kha chu. Maw leh. Pa Gin in huai khong theisa a, huai khong ngaihtuahsa a na plan hilou ahi. Hileleng bangchi chi hiam a, hiai a inntek pa ana panpihna ziak a kha, tunung zel hun hong pai, khovel hong kiveivei a chi uh maw, Pathian hong kiveivei, hong kiveivei a. Pa Gin in amah ana bel hi tai chu. Nidang a aman Pa Gin bel. Tua kha Pa Gin leh a sungkuante'n amah bel. Hiai ka hon gen utna ziak om ahi unaute. Mihing a invest ni. Mihing a invest ni. Gou leh gam, sum leh pai, neih leh lam, garite, inte a invest kei di ka chi kei. Hileh huaite sang a poimoh zaw mihing ahi. Mihing a invest ni. Ka ngaihtuah chiang in a den a in conductor pu'n hon gen a. Kohima tunna di neilou, hinapi a unau Hmar te hiam Lusei te hiam khat va tung thei i chih khong, huai hun lai a kha, huchibang om ahi chu. Tu chiang in a, ngaihtuah lehang. Delhi khong ah, kua hiam khat ki ensak di khong in a, na inn uah kong tung di aw chi leh leh, bang a chi toh, kichi di chu maw leh. Huai hun lai a i ki-itna uh toh, tu hun a i ki-it dante uh kha, kikhe lou ta. Pi Par in khatvei ka kithuahkhawmna ah gen kha. I tam lai a, quarter neu chikchik a hon omsak un chin, i hong let deuhdeuh a, i tawm hiaihiai lah, quarter lianpipi hon pia ua, chi chu, om a om maw. Tam lai a neu lai a kha, sepna leh na lian lou lou maithei, quarter neu chikchik a cha kiphun noihnoih in. Let deuhdeuh sepna bang sang deuh leh quarter lian hiaihiai lah, om di tawm hiaihiai, om di bang leh om zou lou. A quarter let hiaihiai leh mi bang, i bang a, accommodate hiaihiai a, maw. Welcome hiaihiai di te ki chu maw leh. Hinapi a, i kongkhakte kha kikhak hiaihiai. Ki-it lou hiaihiai. Kikhotuah lou hiaihiai. Ka buai, ka man kei chi hiaihiai. I khak in a huaisa ka hi unaute. I YPA neih khak khong ken Pathian kiang kipahthu genna i zang kha deuh chih khong ka lungsim ah hoih sa lua maw. Ana manpha lua. Ka gen nop kha, ka khotheih ma ka pa kha ana YPA lua in chin. A pawt leh leh YPA, a tut leh leh YPA, meeting leh leh YPA. Hiai a, U Romuante, U Thangnunte na thei deuh, New Lamka YPA pan khe tu. Huai a New Lamka YPA hall khong a min khong kitak dengdong chia. Pa Kapchhungte, Pa Chinngaihpaute, ahihkeileh palamte, kuate, YPA vai nan bang a chin. Ken ana theisiam lou kei chu. Ana theisiam lou. Mi a dia khotang a dia ana chih chih pen kha. Tu khong ka ngaihtuah chiang kha, ka ne mai zen hiai toh i Christian nau. Ana kinak naihna mai zen e, ka chi maw. Hiai ka hon genna san bang a, i chih leh unaute. I hichi uh, i khachi uh chih dan lampang a kua hiam ka hon mohsak utna hi kei a. Hileleng, i na leh deuh deuh leh unaute, i lungsim leh lian deuh deuh hen lan. I kiitna leh lian deuh deuh hen lan. I kikhotuahna leh lian deuh deuh hen lan. Nidang a huai hun lai a kitheiloute bawn i tun theih ahihleh maw. Kitanau lou leh kithei kha maimai, ka khote khong kichi uh, ka behte khong kichi uh, chi tung. Tu chiang a, i omna uh nuam hiai hi, hileleng, i Christian hihna uh kha, a kilak theih di bang a kilang kha theilou khong a, om khak ding, lauhuai sa ka hi, Pa Gin in, inntekpa mung tung a, a invest mah bang in a, eite'n leng, khat leh nih tung a na invest lehang den chiang a, i belh pen, i kingakna di pen, i taina di pen hi kha thei ahi. Huaiziakin ei gingtute'n a site kha goodbye i chi kei ding ua. Huai sangin a see you later. Den chiangin a kimu ni i chi di uh ahi. Thumna i nei di. Toupa, tuni in mihing leh mihing ka kikhamuan thei het kei ua. Nang khamuanpa ka hon sawl ding na chi a. Huchiin na Kha Siangthou na hon sawl a. Tuni'n leng huai na Kha Siangthou na hon sawl hi. A diakin hiai Nu Rebek te innsung ah amaute va veh henla Toupa. Na Kha Siangthou in tenchilh henla, ompih henla Toupa. Amaute khamuan leh ka chi mahmah uh ahi. Huai dingin kei na sikha chinglou chikin ah Toupa, ka hon ngetsak ahi. Mihingte'n Toupa, ka kigen thei ua, ka kisa thei ua, himahleh Toupa, aw, a awng hu thei nangmah chauh na hi. Pa neiloute pa na hi a, pasal neiloute pasal na hi a, u neiloute u na hi a, Toupa. Ka bangkim ua, ka bangkim uh na hi. Tuni'n inntekte hehpihtakin na van khamuanna in ah Toupa, khamuan dingin ka hon ngen ahi. Toupa, a thil sai di uh a tam a, a hih di uh a tam mahmah lai ding. Toupa, hehpihtakin huaite leng kizen leh fel taka hon sai fel theihna ding un na panpihna ka hon ngetsak a. Sen leh pai a poimoh ding uh Toupa, kiheisuk kiheitouna a, gari zat ding, van zat ahihkeileh amau mahmah leng pilna, taksa damna, thil, discernment, theihkhen theihna, thupuk siamna bang leh poimoh di uh ahi. Nang a poimoh bangbang uh na piak ka hon ngetsak ahi. Toupa, hiai mun a Nu Rebek te chauh hilou, inn lam a omte ading leng ka hon ngen lai ua. Na van khamuanna in amaute leng khamuan inla, thawmhau leh Toupa lungzing khavat taka omte, na Kha Siangthou in Toupa nang khamuan dingin ka hon ngetsak lai ahi. Nangman zing chiang a plan bang ua Aizawl pan, Aizawl tawn a inn lam a pai sawmnate uah leng, lamkal a bangmah buaina omlou a, flight te bang leng hun taka hong pai a, ki cancel nemnum hiam bang hiam bangmah buaina hong omlou a. Banah lampi leng menchim hiam ahihkeileh accident hiam bangmah buaina omlou a, damtaka Toupa, Nu Rebek leh sungkuante leh Toupa, a zuite tengteng damtaka siluang toh na pi tung ka hon ngen ahi. Banah Toupa, hiai mun a a nawtsiat lai di uh Pa Mung te sungkuante leng na ompih ka hon ngetsak ahi. Nangman na Kha Siangthou toh ompih inla makaih dingin ka hong thumsak a. Banah Pa Gin ziak a, a damlouhna ziak a na kipeite tengteng Toupa, tha leh zung, sum leh pai, pilna siamna na zang, ahihkeileh ana ihmu khalou hiam, ahihkeileh thil tuamtuam ana sengte tengteng leng inntekte'n Toupa din zou kei di uh, nangman amaute bangchilam zawng hiam in a poimohna mun uah ditsak inla, a tung ua a hoihte tengteng a leh sawm a leh za in amaute tungah Toupa na vualzawlna sungbaw dingin ka hon ngetsak ahi. Toupa, hichibang a Kou nam tawmchikte ki-it tuah thei, kou saptuam tawmchikte ki-it tuah thei a, kigal thei a, kikhamuan thei a, gam leh nai a kiveh tuah a ka om theih man un kipahthu kon gen a. Kou hon teltupa nang ziakin leng na min ka phat uh ahi. Nang kia in Toupa thupina pahtawina tangin, Pa Gin paina mun ah pai thei dingin, a man nailou om ua leh leng Toupa a diakin a hotdamna lam ua man nailou om ta ua leh leng, man thei dingin a Toupa a sungkuan, a zi a tate lungtang ah, a tute lungtang ah na sem dingin ka hong thum uh ahi. Vualzawlna i gen ding. Tuin i Pa Pathian hon itna, a Tapa Jesu Khrist hehpihna leh a Kha Siangthou khamuanna, makaihna, ompihna, tu leh tangtawn in a Nu Rebek te sungkuan, Pa Gin zi leh ta, a tute leh a sungkuante tengteng tungah ni bangin hong tangtawn tung ta hen. Amen. Kipak e. Lai sa ngap lai uh hia. Dingsa in sa di ua, la pu ten, telsa ni a bang ua. Huai zoh chiang kha hun number 99, Pathian ngaih la, idea, i sak khit chiang kha, sap nawn ngailou in a hun khakna bawltu di Pa Khamkhansuan in genna pum leh lian behlap dia, thumna ton zou ding e. Vek diu a ding thei liai ting. Toupan hon khotuah ziak. Toupa nang non khotuah. Na kianga bang hiam ka lau ding. Toupa nang non khotuah. Damsung om ding dan khualna in. Ka lungsim hi buai mahmah zong. Lunggimna bang ka tuah chiangin. Toupan hon khotuah zel. Tagahna bang hong om leh leng. Buaina meipi'n hon tuam zong. Kipakin ka om zelzel ding. Toupan hon khotuah ziak. Damsung om ding dan khualna in. Ka lungsim hi buai mahmah zong. Lunggimna bang ka tuah chiangin. Toupan hon khotuah zel. tuam zong, kipakin ka om zelzel ding. Toupan hon khotuah ziak. Tawpna lam Toupan hong pi tung ta a, a min i phat a. Tomchik eiman pagin itna, i ngaihna, i deihsakna zahzah in a lungsim in a zingchiang a paikhe dingte, a sungte leh inkuanpihte ging lou in i na thumsak ding a, ken a ging a kong thum zohna, huai hi zohna hong hi mai ding dan ahi. Thumna nei di. Toupa, na hoihna, na chitna, tuni hun manpha, hun ka zatte uh tampi kilang a, zing apat in a Toupa, ka gen a ka sut ua Toupa nong ompih dante, bangkim ah ka bangkim uh na hih dante kilang in a thupina pahtawina nangmah kon pia uh ahi. Na vualzawlna thupi ka sa Toupa, koute a ding a Pa chia nong om hi. Hampha ka kisa mahmah uh ahi. Ki-it tuah thei, kikan tuah thei, kidelh tuah thei, kipanpih tuah thei a nong koih hi. Hiai bang ding in a Toupa, na panpihna koute lak ah hong thaksak tou zel ding leng kong thum uh ahi. Tuni a damdawi inn lam ah hi in a, hiai ah program ka zatte uh thil bangkim hi tengteng bang leng Toupa, nangmah ziak ngen ahi a, hihkhelh om leh na ngaihdamna kong ngen uh ahi. Hoih zaw sem a gen khak, na min thupina ding a kigen khia sakhiate a tam zaw sem a koute lak ah na vualzawlna hong belap ding in kong thum uh ahi. Hun nailou lai na chih ban lau kha aw, ka lak ah hong sem inla, na Kha Siangthou in hong ompih inla, genkhiakte sakkhiakte, kong ngetnate uh gimlim a hong sansak a, maban ka neih lai dingte tengteng hiai a paikhe dingte, zingchiang zing khe dingte hileh na ompih chetna ngen kong thum uh ahi. Maban ah koute nangmah ompih tou zelna ngen in, tawp tanpha nong pih ziak kipahthu gen in, hiai tengteng ding Jesu min kong thum uh ahi. Amen.